Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membahas tentang ulama fikih pada masa Daulah Abbasiyah. Fikih adalah ilmu yang membahas hukum Islam. Ulama di bidang fikih disebut fuqaha. Pada masa Abbasiyah, ilmu fikih mengalami perkembangan yang sangat pesat seiring dengan munculnya ulama ahli fikih. Terdapat 4 orang ulama ahli fikih yang dikenal dengan imam mazhab, yaitu Imam Abu Hanifah. Nama lengkapnya adalah Nu'man bin Sabit bin Zuta. Beliau adalah pendiri mazhab Hanafi sehingga disebut Imam Hanafi. Abu Hanifah lahir di Kufah tahun 80 Hijriah atau 699 Masehi dan wafat di Baghdad 150 Hijriah atau 768 Masehi. Beliau hidup pada masa akhir kekuasaan dinasti Umayyah sampai Khalifah Abu Ja'far al-Mansur. Sejak masa remaja, Abu Hanifah telah menunjukkan kecintaan kepada ilmu. Selain fikih, beliau juga belajar tafsir dan hadis. Meskipun anak saudagar kaya, beliau hidup sederhana. Beliau juga dikenal sebagai pribadi yang bertakwa dan rajin beribadah. Abu Hanifah merupakan tabi'in karena pernah bertemu dan berguru kepada sahabat Nabi. Di antaranya adalah Anas bin Malik. Abu Hanifah dikenal sebagai tokoh yang pertama kali menyusun kitab fikih berdasarkan kelompok-kelompok yang dimulai bab toharoh, sholat, dan seterusnya. Pemikirannya diperluaskan oleh murid-muridnya. Di antaranya adalah Muhammad bin Hasan al-Saibani, guru Imam Syafi'i. Dalam menetapkan hukum Abu Hanifah berdasar Al-Quran, Sunnah Rasul, fatwa sahabat, istihsan, ijma', dan urf. Karya-karyanya antara lain Musnad Abi Hanifah, Fiqhul Akbar, Al-Alim wal Mu'talib, Imam Malik bin Anas. Nama lengkapnya adalah Malik bin Anas bin Al-Haris bin Goim ar-Rasyid. Di Baghdad, beliau bertemu dengan Ahmad bin Hanbal. Pendapat-pendapatnya selama di Baghdad dikenali dengan Qaul Qadim. Tahun 198 Hijriah, Imam Syafi'i pergi ke Mesir. Pendapatnya selama di Mesir disebut Qaul Jadid. Imam Syafi'i adalah ahli fikih yang mampu memadukan pandangan ahli fikih Irak dan ahli fikih Hijaz. Dasar mazhabnya adalah Al-Quran, Sunnah, Ijma', dan Qiyas. Pengikut mazhab Syafi'i terbanyak di Mesir, Kurdistan, Yaman, Mekah, Pakistan, dan Indonesia. Karya monumental Imam Syafi'i antara lain Ar-Risalah dan Al-Lum. Imam Ahmad bin Hanbal. Nama lengkapnya adalah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Baghdadi. Lahir di Baghdad tahun 164 Hijriah atau 780 Masehi dan wafat di Baghdad 241 Hijriah atau 855 Masehi. Pada usia 15 tahun, beliau hafal Al-Quran. Imam Ahmad mempunyai hafalan yang kuat, hafal lebih 1 juta hadis. Imam Syafi'i memujinya sebagai imam di bidang hadis, fikih, bahasa, dan Al-Quran. Imam Ahmad bin Hanbali dikenal sebagai ulama yang sederhana, zuhud, dan warna. Guru beliau ada 280 orang. Di antaranya adalah
Ismail bin Ja'far, Imam Syafi'i, Waki' bin Zaroh, Sufyan bin Uyainah, dan lain-lain. Sedangkan murid-murid Imam Ahmad antara lain Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abi Daud, Imam Nasai. Kitab Imam Ahmad bin Hanbal yang terkenal adalah Musnad Ibnu Hanbal. Kitab ini berisi 27.000 hadis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karyanya antara lain Musnad Abi Hanifah, Fiqhul Akbar, Al-Alim wal Mu'atali, Imam Malik bin Anas. Nama lengkapnya adalah Malik bin Anas bin Al-Haris bin Ghaiman. Lahir di Madinah 93 Hijriah atau 712 Masehi dan wafat di Madinah 179 Hijriah atau 795 Masehi. Karena keahliannya di bidang ilmu fikih, Imam Malik dijuluki Sayyid Fuqaha al-Hijaz. Murid-muridnya antara lain Muhammad bin Idris bin Syafi'i, Al-Lais bin Sa'ad, dan Abu Ishaq al-Farazi. Karya Imam Malik yang terkenal adalah Al-Muwatta. Kitab ini berisi hadis dan pendapat para sahabat dan tabi'in. Kitab Al-Muwatta berisi 1720 hadis yang diriwayatkan banyak orang. Yang paling masyhur adalah dari Yahya bin Yahya al-Laitsal. Imam Syafi'i. Nama lengkapnya adalah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman Asy-Syafi'i. Lahir di Gaza, Palestina 150 Hijriah atau 767 Masehi dan wafat di Fustat, Mesir 204 Hijriah atau 820 Masehi. Beliau hafal Al-Quran pada usia 9 tahun, hafal kitab Al-Muwatta pada usia 10 tahun, dan memberikan fatwa di Mekah pada usia 15 tahun. Pada usia 20 tahun, berguru pada Imam Malik di Madinah. Kemudian pergi ke Irak, Persia, dan tinggal di Baghdad atas permintaan Khalifah Harun ar-Rasyid. Di Baghdad, beliau bertemu dengan Ahmad bin Hanbal. Pendapat-pendapatnya selama di Baghdad dikenali dengan Qaul Qadim. Tahun 198 Hijriah, Imam Syafi'i pergi ke Mesir. Pendapatnya selama di Mesir disebut Qaul Jadid. Imam Syafi'i adalah ahli fikih yang mampu memadukan pandangan ahli fikih Irak dan ahli fikih